Ibrahim Selikol dio luz verde al matrimonio. Ibrahim Selikol fue visto el otro día en Etiler. El famoso nombre, que no dejó de hablar con los periodistas, le declaró su amor a su novia y dio luz verde al matrimonio. Ibrahim Selikol fue a Samsung en abril de 2017 y preguntó por su novia arquitecta, Mire Mutlu, de su familia, y luego dieron el primer paso hacia el matrimonio y se comprometieron. La pareja se casó tranquilamente un mes después. La pareja, que tuvo la dicha de ser padres por primera vez con el nacimiento de su hijo, al que llamaron Ali, en diciembre de 2019, llegó a la agenda de la revista el año pasado con afirmaciones de que nubes oscuras se cernían sobre su matrimonio. Después de esta noticia, llegaron noticias tristes de Ibrahim Selickol y Mire Selikkol. Amigos cercanos intervinieron para ayudar a la pareja a recuperar su relación, pero a pesar de todos sus esfuerzos, la decisión no cambió. Selik y Mutlu, cuyas poses amorosas son cosa del pasado, pusieron fin a su matrimonio de acuerdo en una sola sesión en mayo de 2022. Selik cuyo nombre suele estar envuelto en rumores de amor con su amigo cercano Birce Akalay, sorprendió a sus fans el primer día de 2023 y reveló su relación al publicar su romántica pose con Natalie Yarkan en su cuenta de Instagram. Selig Paul, de 41 años, fue captado por la cámara saliendo de una sauna en Etiler el otro día. En declaraciones a los periodistas, el famoso nombre dijo, «Estoy emocionado de estar frente a la cámara para mi nueva serie en los próximos días. Recientemente fue el cumpleaños de mi hijo y lo celebramos». El actor dijo, «Dijiste que te descubriste en la paternidad, ¿cómo se siente la paternidad? Es una sensación muy bonita». Empiezas a conocerte a ti mismo con lo que ves día a día. Empiezas a aprender mucho de ello. Incluso comencé a llevar la actuación a lugares muy diferentes. La verdadera actuación en realidad surge viendo a los niños. Son así de naturales. Y son tan hermosos que esta es una de las cosas más importantes que descubrí por mí mismo. ¿Qué podría aprender de Annie? Aprendo algo nuevo todos los días, respondió. Ibrahim khan tienes una muy buena relación con Natalie Yarkan. ¿Podría haber matrimonio en el futuro? Respondió a la pregunta de la siguiente manera: Por supuesto, estoy enamorado de la señora Natalie. No hay relación sin enamoramiento. El amor es algo muy hermoso. El segundo matrimonio es tu suerte, nunca se sabe. Soy positivo sobre el matrimonio, ¿por qué no? El matrimonio es algo hermoso. Mira, tuve un hijo de mi matrimonio y estoy muy feliz con mi hijo.